Bulse kunemakhaya siza kuni sisasaza ngqo kwisibhedlela iLivingstone eBhayi esingesinye sesibhedlela esithe sabekela bokucala ukubana sijongane nentsholongwane i-coronavirus kwizibhedlela ezingapha kwama-20 apha eMpuma Koloni. Kodwa ke namhlanje imanyana yabasebenzi iNEHAWU indwendwe lesibhedlela apho izodibana khona nabasebenzi kwakunye nemanagement izoxoxa ngengxaki ezijongene nesibhedlela, ingakumbi ingxaki ezifana nokushokoxeka kwempahla zokuzikhusela zabasebenzi kwakunye nokushokoxeka kwabasebenzi kwakunye nosuleleko lwabasebenzi apha ingakumbi kule ntsholongwane kagawulayo. Kodwa ke ngoku sizawuthi sithethe nososiba jikelele wale manyana yabasebenzi iNEHAWU uZola Saphetha naye apha ukusixelela ngezinye zento ingxaki ezijongene nabasebenzi. Sikubulise sikwamkele kwindaba zentsimbi yokuqala. Jasiqabaqaba njena zintoni na izinto enithe nazibona apha kanye ingxaki ezinkulu ezijongene nabasebenzi? Msasazi size apha siphethe i-guidelines ze-WHO ne-guidelines eziproduced yi-Department of Health, futhi siphethe nezivumelwano saziphuma kumhlangano phakathi kwethu nominister uDokotela Zweli Mkhize. Sizojonga ukuthi ezonto zenzeka kanjani napha ekhaya. Phezu kwezikhalo zazihanjisiwe kwathiwa ziqoqiwe phakathi kwe-department yalapha ku-province kunye nabasebenzi. Kodwa xa sidibana nabasebenzi thina this morning silungiselela i-meeting nabaphathi besibhedlela kunye negqiza elisuka ku-Department of Health. Bathe eza problem abesithethile ngoku yazisekhona nangoku. Ngoku xa ndigqiba le interview nawe sizayongena ke ngokusoxoxa nabaphathi besibhedlela kunye ne-representatives ze-department. Kulapho sawuva khona ukuthi basisombulule njani lezi zinto. Lo ibinguZola Saphetha usosiba jikelele weNEHAWU jikelele ethetha ngengxaki ke ezijongene nesibhedlela. Kodwa ke sawuphinda sibuye kwakhona sikuchazele ngokuthe kwenzeka kulo ntlanganiso bazathi bayibambe kwakunye nemanagement yesibhedlela. Kwelethu icala kum umcebisi ingqina kwakunye nogca wam uNatasha Maqhuntulu sibuyile kuwe studio.